Pakai ditutupin, memang gue udah tahu. Leha, ya, gue tahu kan, lu agak mikirin si Romi kan? Apaan sih, Mamang? Assalamualaikum. Nah, kayak yang lewat sini lo. Apaan sih Bang Buluk? Gue penting sama lu sebentaran. Ah, ogak, pasti aye tahu deh Bang Buluk mau ngerayu aye. Amit, amit, bocorok. Gue demen lu. Gue penting sama lu nih, penting. Ogak, apaan sih? Gue mau nanya sama lu, apa bedanya orang kesurupan sama orang lagi gila laki? Emang bedanya apa, Bang? Ah, bedanya kalau orang kesurupan, begitu dukun datang dipencet, matanya mendelik, teriak sekuat-kuatnya. Setan hilang, baik dah. Tuh. Oh. Nah, kalau orang kegilaan laki? Kalau orang kegilaan laki, pertama pakai bedak, terus ngambil pensetip, ngambil pulpen, kertas, ditulis. Tawa sendiri, nangis sendiri, kayak orang gila. Emang gitu kali. Tapi ngomong-ngomong siapa Bang yang lagi kegilaan laki? Ya, Mama. Udah dah, sorry ya, gue nggak ada waktu lagi untuk bicara menjadi kamu. Soalnya gue mancing sama cewek gue, sorry ya. Gue tinggal ya. Mamang, tuh cacing mau dimut. Ini buat apa? Cacing mancing cewek gue. Awas Bang Buluk, bukannya dapat pancingan Bang Buluk yang kepancing. Selamat pacaran adikku. Mamang Buluk. Kenapa sih itu Mamang lu?